Сырдоны райгуырд. Нарты рӕсугъд Дзерассӕ рацӕйцыдис донмӕ. Доны хицау Гӕтӕг схудт Дзерассӕмӕ. Йӕ цӕст ӕм ӕрныкъуылдта ӕмӕ йӕм дзуры: Уӕ мӕ хуры хай, урсцъар рӕсугъд Дзерассӕ, бауарз мӕ, кӕннод дын дон нӕ ратдзынӕн. Фӕтарст Дзерассӕ Гӕтӕгӕй. Аздӕхт ӕнӕ донӕй ӕмӕ бацыд сӕхимӕ. Дзерассӕ та дыккаг хатт ацыди донмӕ. Ӕнхъӕл уыдис, нал ыл сӕмбӕлдзӕнис Гӕтӕг. Фӕлӕ йыл сӕмбӕлд. Дзерассӕйӕн гӕнӕн нал уыд, ӕмӕ ӕмуд ӕрцыд Гӕтӕгимӕ. Ӕмӕ йын райгуырд лӕппу, номӕй та йӕ схуыдтой Гӕтӕджы фырт Сырдон. Сырдон райдыдта хъомыл кӕнын ӕмӕ зыдта ӕппӕт дӕр, цы уыди, цы уыдзӕн, уыдӕттӕ. Нартимӕ нӕ фидыдта, цыди сыл сайдӕй, ӕмӕ йӕ сӕхуыдтӕг дӕр сайдтой. Фӕлӕ-иу ӕм кӕд Нарт мӕстыдӕр сысты, уӕддӕр ӕй уарзгӕ дӕр бирӕ кодтой. Сырдон уыдис зондджын ӕмӕ мадзалджын нӕртон лӕг.